Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için özellikle soğuk algınlığına bağlı tüm hastalıklar için yani öksürük, nezle, grip ve boğaz ağrısına iyi gelebilecek bitkisel antibiyotik hazırladım. Bu tarifi yıllardır yapıyorum ama bu defa sizlerle sesli olarak paylaşmak istedim. Küçük bir kavanoza 2 veya 3 adet çubuk tarçını, limonun yarısı kadar taze zencefili soydum, yıkadım ve küçük küçük dilimlere ayırıp kavanoza aldım. Üzerine bir adet limonu sadece yıkadım ve soymadan küçük küçük dilimleyip kavanoza alıyorum. En son üzerine geçecek kadar bal ilave ettikten sonra kavanozun ağzını sıkıca kapatıyorum. Bu karışım eğer mümkünse önceden yapın, buzdolabına kaldırın. 2-3 ay rahatlıkla kullanabilirsiniz. Önemli olan üzeri küflenmesin ve baktığınız zaman bozuk bir görüntüsü olmasın. 1-2 gün içinde sulanacaktır. Şurup kıvamına gelecektir. Bu bozulduğu anlamına değil, daha etkili olduğu anlamına gelir. Kullandığınız bal eğer gerçek süzme balsa zaten 1-2 gün içinde hemen fark edeceksiniz. Tüm detayları info kısmına da ekliyorum. Yani açıklama kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Büyükler günde 2 veya 3 yemek kaşığı. Çocuklarda ise 2 veya 3 tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Kullandıktan sonra mutlaka üstüne ılık su içmenizi tavsiye ederim. Bu boğazınızı rahatlatacaktır. Ve kendinizi olabildiğince sıcak tutmaya çalışın. Bunlar benim deneyip memnun kaldığım yöntemler. Kesinlikle 1 yaş altı bebeklere vermiyoruz. 2 yaşındaki çocuklar ve hamileler mutlaka doktorunuza danışın. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.